pasa? Ya, señor, quítame esto. Nos vamos a hundir. ¿Cuál hundir? Los granitos que matan, ¿no? No, nomás te matan si te quedas afuera. Algo, no para esto, no para esto, imagínate la pobre gente que agarró en la calle. La gente que agarró en la calle. No, ¿quién mandaron en la calle? ¿Cómo que qué mandar? Hay gente que viene de un lado cuando el agua va llegando.